Dos incidentes de quema le sucede ali na Barangay Lunsuran y na Rizal Street na centro del pueblo ayer tarde y anoche. Aquí na Lunsuran. Iyak quema este dos piso casa de especie ardel y la cocina mga alas 5:45 del tarde. El ocupante del casa el un tal Elizabeth Malco. Ya puede mira con el fuego bien arde na di ila cocina. Iyak quema el entero casa. Yaman umit pal cuarto del di ila vecinos un tal Bienvenido Dumawat. Pero ya puede apasigua dayon el mga bumbero. Ya responde el bumbero de Bualan, Guiuan, Santa Maria y de Tetuan. Ya alcanza cerca una hora antes ya puede apagar con el fuego. Bombero ya habla. El destrozo talina más o menos de 700 mil de pesos. No hay pa sila sabe si cosa el causa del quema. Mientras tanto, aquí na Rizal Street, ya tiene negro umera sale na oficina del Tugo Travel. Bombero hindi ta puede encontrar con el fuego. Kay maumera gad el entero lugar. Ya subi pa sila para na segundo piso del building. Ya se quebra con el espejo del ventana para puede salir mga umera. Ya puede sila siempre rega de agua adentro de la oficina. Y a descubrir el di la computer amalia quema. Posible calenta y no hay sila puede arrancar con el plug de este. Ya lama ka namon, 11:07, esa lang mga ora. Kung dili ka kami, yan search pa kami on the parte, kay tamira kami, el humo, arriba kayot, manada. So, yase kami, entra kami abaw, pregunta kami kina dueño, right away, kung di habla ele kay ali parte daw el only time start el humo, i-enter naman operations personnel doon. Asa kami entry para man search on the parte. Ya sabi kami, ya sabi kita kay un computer siguro alegaw ya olvida el mga okupante, empleyado del tubo, alyan start el ano, el fuego. Bueno lang na may man escalate kay ya pwede dayon kita kontrola. Pero fire out ya, ¿qué oras? Si, fire out el daton fire out sir 11:07. Bombero no puede darle si cuánto gana el exacto valor del destrozo del incidente. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.